Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon po, lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon po, patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikola, nangako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko, lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko, patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko, lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko, patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko, lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko, patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong mo rin na pagkahapon mga kaaksyon. Aldaw kita ngunyanin Webes, Petsa, 5 na kan bulan kan Agosto, taong 2021. Kami ang sa inyong makakairiba, dahil iba, Remy, Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Masiram na hapon, Bicol Region. Kumusta kamo mga kababayan na Bicolano y Bicolana? Ako man po ang sa indong lingkod, Mr. Siram Joshua Martinez. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa Indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang Ora Mismo! Maray na pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadangog sa 90.7, Radyo Oragon Legazpi as in 88.7, Radyo Oragon Birak, Catanduanes. Live namang kitang nadadangog, naiiling kan mga magagayon na Bicolana, mga gwapitong Bicolano, sa manlain-lain na parte kan runa kan Kabikulan, sa manlain-lain na parte kan Pilipinas, asin kinaban. Kaya pwede na kamong magpa-shout out, pwede na kamong magpaabot kan sa indong mga komento, reaksyon, opinion, pati naman ang sa indong mga problema, inagrangay, pati naman ang mga kamautan nindo na manggana, ninhulita ang programang ini. Idinisenyo ni Congressman Zaldico kan ako Bicol Party List para po tabi sa kaugmahan and kapakanan kan lambang Bicolano. Ayan, hatod man ni Congressman Saldi sa mga kababayan niya to ang pag-asa. So mga nagagabatan sa buhay, labi-labi ang problema, yaw ng programang Tabang Ora mismo ni Congressman Zaldico. And syempre partner, shout out kita sa 1,550 na naman viewers mo niya na pagkahapon. Grabe ang viewers mo Syempre, Talagang partner. day nagbababa sa ribu-ribu. Syempre, sa mga nagdadalan at sinagdadangog sa Radyo Oragon, maray na pagkahapon tabi sa Indo. Aldaw kita nin Webes, may manggaganang unya nin 1,000 pesos. Pwede man sindang mag-text sa mga numero ta kung may mga gusto kamong mga importante kamong gustong ipaabot nindo digdi sa programa. Ayan, partner, urulay kita sa mainit mo niyan na pinag-uurulayan asin igwa kaya nin bago partner na Executive Order number 25 an sa tuyang gobernador. Iyo ito so binasa mo. Yes, pero garo inamyandaran. Correct. Kaya partner, tanganing matabangan kita kung ano ining mas maray nang maklarartayan partner ta actually may mga nagkakapira na medyo nagkakarelibong
lahi nga ni sa iba-ibang mga post sa Facebook. Yes. An aram ta partner ngo niyan igwaning nangyaring amendment digditabi sa Executive Order number 25 kaya tanganing matabangan kita partner na eksplikaran ini sa tuyong mga kababayan na labi-labi ang mga question. Kadakol partner ang dai masyado nasasabutan, igwaning nariribungan kaya makakasabay Para tayo niyan. klarado. Yes, Yan. makasabay tangon niya na hapon sa ibong nalinya si Sir Danny Garcia ang tagapagtaramgan sa tuyang gobernador digdi sa probinsya ni Albay. Maray na pagkahapon tabi Sir Danny. Joshua. Ayan. Oo, SDG, maray na hapon. Kumusta ang probinsya kan Albay? Maray kitang punan sa good news bago digdi sa ining adjustment Opo. na pigibuta. Siguro I'm happy to report na sa mga COVID facilities kan sa tuyong probinsya sangunyan na 0 cases po kita ngunyan. So duwa ta sa Ligao, tapos sa JD Dap ta pa sa Ligao, 0 kita. So sa Tabaco ta sa Siga, 0 man po kita. So keep it up ang mga kababayan ta sa Albay. Magsunod sa na kita kan health protocols ta magayon po ang nangyayari sa tuya ngunyan. Kumbaga sa presente ining mga COVID facilities kan probinsya, daing laog. Gustong sabihon, medyo napurpay nga lon, daing mga infected kan virus, SDG. Tama po, Joshua. Warang mga infected kang COVID-19. Opo. And paduma naman kita sa Executive Order number 25, the series of 2021 ni Governor Bichara. Itong so dinagdag man lang niya na pigluwas na pinirmanan ni Go to clarify lang duman sa APOR. Kasi sa mga APOR so nagkarelibong. Opo, iyo po ini duman sa travel restriction na section 1. Apo. Gustong sabihin, pig-elaborate na lang para dahil magkarelibong, in-elaborate itong sections and pig-explikar na maray kung ano po ang mga gigibong ka na APOR. Kaya ining Executive Order number 27, series of 2021, iyon na yun ang pinaka-latest. This is basically omnibus guidelines on the implementation of Executive Order number 25-AS 2021, implementing border control restrictions on the surge of COVID-19 Delta variant. Opo. Medyo nakakonsentrate kita ngunyan digdi sa probinsya, sabi nga ni Governor Bichara na data na mapalaog ining mga duro-deltang inigdi sa tuya para mas ang seguridad kang bawat albayano maalagaan mo. Opo. Ini po ba tabi na Executive Order number 27 na ipinaluwas na tabi or day pa man na formalmente tabi na ipig-publish? Yun na po, iluluwas na iningunan kasi napirma na ni Governor Bichara an hour ago. Okay. Di malinaw tabi ini na ining travel within the region so mga travelers including tabi itong APOR gusto ko lang tabi kaya Sir SDG. Danny, SDG na maging malinaw tabi sa mga parantabay niya to kasi duman kita sa utay-utayon ta. Saro-saroon ta. Within the province mo na kita. Within the province, wala kita problema. Okay. So dating pigagibuta, magduman sa trabaho, mag-ulisa sa tuwing mga harong, regardless kung saan ka nagatrabaho dito sa laog kang probinsya ng Albay, same. Day ka problema. Oo. So APOR naman, buda sa travelers na hali sa luwas kang Region 5. Day ko na kita magluwas sa Region 5. Tas bago SDG, so sabi mo within Albay. How about so hali lang sa Camarines Sur or hali lang sa Sorsogon? Kung hali ka mo sa Camsur, na malaog ka mo sa Albay, then mabalik sa Camsur, kung duman ang point of origin nindo, makuha ka mo ki exemption ma-apply ka mo ki exemption letter sa indong local LGUs, and then iyan ang ipipresenta nindo sa satuyang border sa satuyang borders. Opo. Okay. Pero, Kung halimbawa naman partner, madala, sige, sundan ko sige. lang. Halimbawa naman, hali ka sa probinsya kan Albay, hali ka halimbawa, digdi sa Legazpo City, mapasiring ka sa Camarines Sur, o mapasiring ka sa Cam Norte, o mapasiring ka sa Sorsogon, ano ang mangyayari? Makuha ka po sa LGU Legazpi kang ining exemption letter or exemption permit na ika from Legazpi City, pero ang mga transaksyon mo na ya sa Sorsogon and transaksyon mo sa Camsur na ikapabalik-balik ka. Usually, para ba kung kaurual daw mako, halimbawa weekly ka nagaduman, tatawang ka na for 1 week or for 2 weeks. Maximum kasi pwede ka magkuang exemption na permit good for 15 days. Halimbawa, SDG, may bibisitahong ka man sana. Halimbawa, sa Naga.
Iyo po, makuha kang na makuha kang ining permit na itong sa 24 hours pass naman ito. Na dai ka man, madumang ka man lang, pas mabalik ka man lang, di ba? Yun ang- Oho. Dumang ka na lang sa sa 24-hour pass. Sa LGU manggiraray na nakakasakop sa imo, duman ka maduman. Sa barangay yan o sa mismong alimbawa, sa syudad o sa munisipyo? Kung taga Legazpi ka po sa syudad. Kung taga Ginubatan ka, sa Ginubatan ka man ma-secure. So, ibig sabihin tabi SDG, so mga nagbabalik-balik, kung ang trabaho tabi digdi sa Legazpi, then coming from Halisinda sa Camarines Sur, ang kaipuhan ninda man giraray, travel permit or travel pass na may exemption, na pagkasabi nindo. Exemption. Opo. Exemption. Pero so, Kasi- mabisita man sa nadigdi, itong good for 24 hours. Exemption manggiraray. Opo. Pwede na. Pero ang hapot ko duman, kabali pa man giraray itong negative RT-PCR. Digdi sa Laucan region ta day tapok piga ang piga ta digdi sa Laucan region, Bicol region so dati. Pero pag hali ka definitely sa luwas kang region 5, dapat as always like sa eroplano, sa bus, sa dagat, ma-present ka po sa borders ta negative at least na PCR test. Okay. Medyo malinaw na tabi sa kuya SDG. So mga hali sa Bicol, sa luwas kang Region 5, mantinido tabi itong travel restriction. Ano po ito, Remy? Apo, kung hali po tabi sa luwas kang Bicol Region, mantinido duman sa travel restriction. Kumbaga, bako kita duman sa amendment. Yes. Ining ginibong ma-maintain amendments. kita ito, mantinido po ito na kaipuan mo mag-present sa border negative result. Okay. So malinaw yan tabi sa kuya SDG. Pero among all those sa laog kan Section 1, mantinido tabi ito gabos, ang ginibo lang na amendments digdi lang sa Section 1A. Okay. And pero aramo like ini basahan ko kamo lang ki example ining letter A digdi sa border control, no? Let's say ang nakalagay digdi upward from the province. Gusto sabihin upward from the province. Yaon iyan digdi sa tuya. Opo. Digdi sa to. All authorized persons outside their residence shall be permitted ingress and ingress within the province, provided that the said upward shall comply with the requirements of securing a letter of exemption, LOE, from their respective LGUs in the of origin. The said LOE shall be valid for 15 days from its issuance, subject to renewal in case the said upward has been determined to have been subject of contact tracing, and said LOE or its renewal shall be subject to presentation of the required negative tests of RT-PCR, saliva test, or the antigen test. Opo. Kasi ganito yon. SDG, Explain ko iyan lang po yan. tabi na binabanggit nyo, iyan digdi o kabali sa Executive Order number 25-A. Iyan tabi ano yan, DAS-B? Ini na po supin na sa 27 na ini. Oo, Okay. Executive Order number 27 na. Bakuna ini, So partner. bako na ini. Ibig sabihin Bako na tabi, yan. mapaluwas pa lang kamo ning bagong Opo. pinirmahan ni Section 1 po Governor. ini. Okay. Sa Section 1 po ini, letter A yan. Diyan sa Section 1, igong letter A, letter B, letter C, D, E, F, G. Tapos i-explain dyan, pasaro-saro, sabi Remy and Joshua, kung ikahali sa Albay, siring ka ini. Kung ika naman ali sa Naputol. Putol. So, medyo malinaw partner sa kuya na ang sulamenteng nagkaigwaning amendments or pagbabago ining Section 1 kang travel restrictions. Digdi, partner, maliwanag. Sa simpleng paliwanag ni SDG, basta within the province of Albay. Kung sa laog ka man sa nakan Albay mag-ikot-ikot, di kang problema. Dahil problema. Pero kung siguro- ang transaksyon siguro mo para sa iba ng mawala probinsya, ang mga dito. Ay, balik ta na. Sa ibong na linya, Giraray Sir Danny, naputol tabi kita sa linya. Okay, Joshua, Remy, naputol Opo. kita. Okay, ito letter A ito, no, sa Section 1. Opo. Basa-basa ang tanalugod dito. Sabi mas maklaran sa mga tawa, no? Yes po, tabi. So A, upward from the province itong A. Ining B naman, the APSIMO, in the absence or failure of the LGU of origin to issue an LOE or said LOE, can also issue the same subject to the condition imposed in the immediately succeeding paragraph.
Letter C naman, upon coming from outside of the province but within the region. Opo. Those upon who are coming outside of the province but within the region, outside of the province of Albay but within the region, shall be required to present at the border checkpoint a duly issued LOE from the LGU of destination. So sinabi ko na bagay ni Kasubago na kung halik kang Naga, makuha ka naman kay LOE sa Naga na ipapresent mo sa border ta. LOE. Letter of LOE. exemption. Opo. Letter of exemption yan. So iyan, dapat, and then, iuman yan. Kung kasi sa contact tracing, Joshua and Remy, kung nakasabay ka sa sarong contact tracing, the next time ka ma-renew kang LOE mo, mapasiguro ka na ngunyan na negative test result. Kung they renew after 15 days yung LOE mo, Opo. nakasabay sa contact tracing, tas day kang na-present na negative test result. Actually, ginigibo na din iyan dati pa sa Camarines Norte. Pag lalaog mo duman, ipapresent mo so negative RT-PCR mo, including the travel order, travel pass. Tapos maduman ka talaga sa MDRMO, tama pa timbri ka duman kang contact tracing. Tama. Okay. Yan. Okay. Tapos digdi naman, igwaman kita, an LOE can be secured online or in person. Pwede pang LOE po, pwede nindo i-secure sa website kan APSIMO and sa mga website kan mga munisipyo. Okay. Ang pag-process tabi kayan, Sir Danny, within the day, makukuha mo tabi so LOE mo? So mga nag-request ki Dr. Cedric nga ni, minutes lang po. Okay. So, makaskas, marikas, dahil madidipisila lang sa tuya mga kababayan. Alimbawa palan kita partner, alimbawa O kami, malarga kita pasiring ki Camarines Sur. makuha ka ng LOE. Kay Sir Cedric na lang. Makuha ka mong LOE, tapos i-request na nindo na so LOE nindo, so good for 15 days na. Tabing within those 15-day period, maski pasain ka mo sa region lang kita nag-uroro na, no? Bicol region, dahil na ka mong problema. Opo. Unless otherwise, nagpa-Manila ka mo, pagbalik nindo, kaya po nindo mag-present ki negative test result. Opo. Halimbawa, SDG, grupo kami mapasiring sa Camarines Sur. Ano yan? Saro lang tabi an makuha or ma-file? Pwedeng su kumpanya na nindo mag-request, naka-specify na lang duman sa request sa mga pangaran nindo. Okay. Kay puan pa yan magsurat, SDG? Dahil po, ito, letter of attachment ito, kakag ito duman, halimbawa na su Action TV nindo, and then su staff nindo, yaraon duman, i-attach lang ito duman para itong gari proof duman sa LOE i-release sa ito. Okay. So, via online sa Pwede. sa website kang APSIMO. Pwede po mansiring kaya. Okay. So malinaw na ko yan, partner, na ang naging nagkaigwa lang ng pagbabago or amendments digdi sa Section 1 kan travel restriction ining A, Section 1A. Pero they pa-publish, kaya tulutad-taod tabi, Sir Danny, ready na iyan for publish sa Facebook tabi ni Governor Bichara. Piga-up na yun niya, as we speak, piga-up na yun sa Facebook. Pag nailing na nindo, pwede na nindo i-grab yan. Opo. Sir Danny, ano tabi sinaging basihan or naging rason kung natatabi nagkaigwa ng amendments? Is it because kadakol po kamong nare-receive mga... Bako man amendment ang ginibot. We have to clarify some sections na we have to explain the sections na medyo nalibong sa tao. Kumbaga, Inexplikar ki maray. inexplikar nin maray, in-specify duman para at least masabutan kan sa tuya mga kababayan. In-explicar ki may taduman nga ni sa mga comment sa Facebook tabi ni Governor igwa duman na attention Governor Bichara nagyulo ka kuta as per IATF na yang tiring ka ini section bla na gabus na vaccinate na na tawo pwede na maglibot maski sa Pilipinas. Sabi ko ining tawo ngayon basta sa nagkomentaryo dahil niya lang nga ni aram na binawi ito ni Harry Roque sa TV. Oo. Diba? Opo. Remember ka ito, nagtarambaga pa si Harry Roque na yan. So gabos na nabakuna na, alibak kita naka-double dose na kita Remy, Joshua, pwede na kita maglibot maski sa Pilipinas. And then, after a few hours baga, binawi manggirara ito ni Harry Roque. They realize, maski kita nabakunahan na, we still can get COVID and we can be carriers as well. Opo. Sir Danny, ano po nindo reaction nindo digdi sa mga sinasabi kan kadaklan or itong mga nagko-comment sa Facebook na useless da tabi ang pagpapabakuna na grabe man giraroy ang restriction digdi sa province. Dahil po, inipong pag-restriction tangon niya na nagpa-adjust si Governor Bichara kang anuta is because
of the Delta variant na abutang makalaog sa tuya tabi. Make that clear to our listeners and viewers na so Delta variant ang pigalikayan ta po. Oo, mas delikado ini eh. Iyo baga. Kung baga, Madali ini makaulakit. Ang siring kay ni on a simple term, itong dating variant sa 10 tao pwedeng 3 ang maulakitan. Itong dating variant. Sa Delta variant, kung 10 tao, pwedeng 8 ang maulakitan. opo. So far tabi Sir Danny, So sa madaling sabi, ining pinagigibong ining kunyan kan lalakdang kan provincial government kan sa tuyang mahal na gobernador, pigigibo ini para ilikay kita na mga albayano na tamaan kita Definitely. kining Delta variant. correct. Kasi Correct sabi po. nga ni bagang waran pangyang kita o maipus-ipus pag Noring ka pa mamamayong kung dumugon ka na. kudurong ka na. Kaya tama man Correct, yan. Bilang pamayo kan sa Although, tuyang sabi ta nga probinsya. ni, medyo unpopular ining desisyon na ini, alagad maski unpopular ini, pinaka-importante ining desisyon para sa kapakanan kan sa lunta. Correct. Kasi at the end of the day, Sa kunaputuan mga basol tao, ka yan sa... ang mga tao talaga gusto buwilo na. Kailangan yung problema, tamay hilang eh. Tama po, Correct. tama. Tapos Sir Danny, pag naging pabaya na naman ang probinsya, ang babasulo naman ka, Si di ba? Si Gobernador. Gobernador. Kaya tama ini ginigibukan sa tuyang Kan gobernador. kwasa nga yaday tulos nga si Gob nagbawal kan mga dapat day bawalan. Correct. Correct. Ang importante Tapos, ngunya, Pag sir, nagigpit naman si Gob, sasabihin naman, sobraman nga kagpit ni Gob. tama. Ang importante, Iyo ba Sir na? Danny, Pero ang dyan sa man tuyang ako bilib. gobernador, Dyan man nagigibo ako. na yung espersos. Diyan ako bilib partner Remy kay Gob. Si Gob, immaterial para kay Gob kung popular o unpopular ang sayang desisyon. Ang importante, Basta ang pag-iisip ni Gob, ang desisyon niya Security. tama and para sa ikakaray kan mga albayano. yan. Tama ka dyan, Joshua. Tama ka mo, Remy. Tamay may mga iba mga SDG na nagatansya kan desisyon sa Facebook eh. Kung unpopular, medyo iday didiretso. Kung medyo popular, ididiretso. Correct. Ano ba, pag nagdesisyon tapos pigba sa Facebook, mina-retract ang desisyon. Yan. Desisyon. Si Governor Bichara po, bako siring kayan. Kung ini ang tamang desisyon. Buda, let me remind the public na ining desisyon ni Governor Bichara is an outcome of Governor Bichara meeting with all the mayors of our Yan. Yan. Makumalang ini desisyon ni Gob, konsultasyon ini. Kumbaga, Resultado ini kang konsultasyon sa mga alkalde, ini ba pang mga stakeholders. Yan. Yes, oo. sa PNP, gabos po, sa mga nasa Department of Health, gabos po. Gabos kinonsulta ini Gob, kaya yaon kita rigdingon yan sa bagong executive orders na ini. Okay. Ang importante, Sir Danny, ang nakaligtasan kan sa tuyang mga kababayang albayano. Sir Danny, bago mi tabi kabutasan, ano tabi ang sa imong mensahe sa tuyang mga kababayang albayan in behalf tabi ni Governor Bichara? Go ahead po. Okay. May saro pa akong digisa na pig-clarify lang. So mga naga-transaction bagang naga-negosyo tabi Joshua and Remy, for all other business transactions or of an individual not falling under the definition of APOR, so dahil po bako siya APOR pero nagninegosyo siya na within the sa tuya digdi, the existing IATF guidelines, the same shall be required to present required negative test results in our borders. Ta nagninegosyo sinda, dahil ta po aram kung sisay nakakahalo-bilo ninda. So sa negosyanteng part, iyon na lang yan kay nakaipuhan ninda, magpresentar man giraray sinda ng negative RT-PCR. Yes po, sa tuyang mga borders. Okay. Yan kita nagpapasigurong maray tabi. So in that, in behalf ni Governor Bichara, gusto kong pasalamatan ang programa nindo, ang istasyon nindo, at least na-clear tangon yan sa mga tao. So, pinaribukan sa Facebook. Actually, ang Facebook talagang kapunan kang gabos ngunya na panunta. Sa Facebook, gabos maurag eh. Makaskas kaya tabi, Sir Danny, ang impormasyon ang bulos kan mga reaksyon sa social media. Ayo, pero ang sarong advice ko sa mga albayanos na nagdadangog, mga Bicolano na nagdadangog, di kita masyadong kidit po. Bago kita mag-react, bago kita dapat pag-iisip mo, di ka biglang ma-bash ka lang because di mo nasasabutan. Nata ta nagdesisyon so ama kang probinsya, si Governor Bichara kisiring ka ini. Baka paano naglilikay niya kita sa virant na malaog. Baka nagdesisyon si Gob, na nagkonsulta man si Gob sa gabos na mayor. Dapat po siring kita kaiyan, bako po kita pabuso-buso. Ako, kan mabasa ko SDG, saro lang ang naisip ko eh.
ipinagpakakatiwala ako na ipinapaubaya ako na kigoban nga boss. Bala na si Gob. Oo, ako pakabasa ko man, ang nagdalagan tulo sa isip ko, baka may mga rason behind the decision. Aram ko partner na dahil man kita papabayaan ni Gob ang mga albayano. Tama. Kasi ang aram ko talaga sa pagkakabisto ko man kay Governor Bichara, dahil yan mga desisyonin basta-basta. Igo talaga yan yung mga konsultasyon, as in may mga rasones. Tama po. Kaya in this, siguro pwede na ako magpasalamat sa Indo at least na pailing taremi sa kadakol-dakol nindong viewers, no? And congratulations sa indong programa. So in behalf ni Governor Bichara, more power sa Indo and God bless Albay po. Ayan, Thank you so much. maraming salamat po, Sir Donnie Garcia, ang tagapagtaram ni Albay Governor Al Francis Bichara. Mabuhay, tabi ka mo. So yan, partner. Bueno, malinaw. Ayo, klarado partner. Basta ako, simple man lang. Tama si SDJ, bako man lang ito desisyon ni Gob. Si Gob, bago naggibo kan executive order, kinonsulta ko na ang gabos ng mga alkalde. Kinonsulta ko na sa mga health practitioners. Tama. So mga iba pang stakeholders, partner. Pero, bago partner, nabilog ining na konsepto ining Executive Order number 27. Although, sabi ko nga ni, sa ibang mga kababayan ta, very unpopular ini, bako ining paborable ta, aram mo ang gusto kan tabo, kita bagang tao, gusto tabuilo kita eh. Abutan na Free pigbabawalan to do kita. the things we wanna Oo. do. Yan. Free Abutan to na, go. Abutan na medyo piglilimitaran Oh, ang mga hiro-hiro ta. Kaya lang, Free. ibangon yan ang sitwasyon. Kasi gani Nasa baga, panahon kita ng pandemya, and yaon na si Delta. kasi ang mga Pilipino mga partner abo ma-deprive kan sa indang life, liberty, 'di ba? Kung baga gusto ninda free to go Kaya, wherever they want to go. Abangan mo partner ang video ko na iluluwas sa Saturday. Ako nagpasiguro na naglikay ako para malikayan ko ang Delta maliban sa face mask, face shield. Ano naman Abangan ang ginibo mo? ang video ko sa Sabado. Maluwas na yan, partner. Sige daw, abangan ko daw 'yan. Basta ang Kung anong importante klase mga ang action. depensa ko, anong klaseng pag-iingat ang pinagibo ko. Nagpagibo ka ning Abangan mo. Ay, katalaga partner. Sige, abangan ko yan. Mga ka-aksyon, nangapot mi sa indungon yan. Nahapon, ano ang masasabi nindo sa liwat na paghihigot kan border, digdi sa probinsya, kan Albay? Natural, kadaklan sa Inda Mamundo, ani ba, medyo okay lang. Ako nga ni. Ika partner, personal ta kang hapoton mo yan. Ano ang reaction mo sa liwat na paghihigpit sa border, digdi sa probinsya, kan Albay? Kung iyan ang para sa ikakarahay, na ako makalikay sa katibaadan o sa hilang, lalo na ining Delta variant kan COVID, subiit. Ako man partner, bilang sarong Kasi, para sunod na Albayano. Ako nagtutubod na bako man yan day, manggayon abuton ki Disyembre. 15 days mo na nga ni. Baka 15 days di ang ruta ko muna. Embarkadero, Kapihan, Harong, Saud. O yun lang. Ay man ang problema. Basta ako partner, bilang maray na para sunod na Albayano, masunod ako sa kamautan ka na mamayo. Kasi ako, nabuhay ako na maray na para sunod. Kaya Gob, ipinapaubaya mi na sa imo ang gabos. Bala ka na tayo. Will it up to you? Arami Gob, na day mo kami papabayaan. Tama, ayan. Kaya so mga ka-action talaga Ipaabot na. mo yan, SDJ, kay Gob, tabi. Ayan. Basta ako, Gob, we salute you left and right. Ayan. So, hagad na sa na partner na ining paghihigot sa restriction. Day, aram mo, nagkaribok lang ito mauli naman sa Facebook. sa maray na solusyon. Nagkaribok lang naman maging sa maray na Facebook, output. partner. Kasi nahaluan naman aram mo, may mga tao man talagang day man talaga kumbinsido or day man uyon kay Gob. Di biliro bumbahan man. Ikaw talaga kaya. Aram mo baga, we can never please everybody. Tama. Kung abo mo sa kuya, kung kuman sa imo, gusto mo sa kuya, gusto ta ka man. Buda, may mga bagay kung minsan, daday tak pwedeng ikumpara ang estilo kang pagmanihar kan sarong tao sa sarong tao. Kamu daw ang tumukaw May dyan. kanya-kanyang style of management. May kanya-kanyang paagi. Kasi kung kamu man tumukaw dyan sa Garo man sa sa imo baka partner. problema man kamo. Ang buhok mo, arog ka ng style. Ang buhok ni Miss Russell, arog man ka ito. May Correct. kanya-kanya ka mo. Ang buhok mo, arog man Arog kaya, man kayo ang eh. style, one length, pasiring din ni. Yan. Kung dyan ka nagiging gwapo, so Yan, be it. mga buhok yan sa itaas na piguro ng tahan. Buhok sa taas. Ang mga sa baba, pare-parehas yan. Kurong. Ayan. Mga ka-aksyon, apot mi sa Indo, ano ang sa Indong reaksyon sa liwat na paghihigpit sa border, digdi sa probinsya kan Albay. Ipaabot ang sa Indong komento reaksyon, asin mensahe, babasahon mo yan dyan, asin baka, saro sa Indo ang manggana, nin 1,000 pesos. Sa samuyang pagbabalik, mapauran man kita ng tablet, may cash pa. At tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang. Ora mismo.
pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Go Online TV. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Nindo kay Kuhan pa na maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ikaw na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. O kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay niong resettlement sa mga. Kami po sa ngaran po kang organization ang Bride, ako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kayan ta, nautog mangilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Gwaki, so itong maray na inuman baga, yung tubig, na ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang
ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik ang tabang oralismo. Nakigtig na naman sa tuyan, guys, na pagkahapon. Ay, Ikaw maray talaga, na hapon, partner. Basa mo na partner, kita ng giraray. reaksyon. Sige. Sabi ni partner, mas okay na po yung higpitan para naman po sa atin lahat. Para maging safe po tayong lahat. Sabi yan ni Shadana Selvio. Si Cherry Ann Mercadero man, ang sakuyang reaksyon ay dapat lang naman nahigpitan yon dahil para sa atin lang naman ito. At ito ang ikabubuti natin para hindi na lumaganap o maghawaan ang mga tao. Ayan. Yan, sige. Maray partner, mga reaksyon. Okay man po para sa sakuya, para safe po ang sakuyang pamilya. Ayan. Sana mabunot naman po ako, sabi niya. Yan. Sana mabunot, sabi ni Gemma Bore Villarin. Sige. Okay, ingat po tayong lahat para hindi na po makapasok ang variant. Yan, Sige po. Delta variant. Ayan. 1,110 viewers. Good afternoon sa inyong lahat. Partner! Oy, maray na hapon sa inyo, kabos, mga pogi, mga Sa mga- magagayo. Sa mga nag-celebratan sa inyong kumpleanyo, happy birthday! Birthday happy! Birthday to you! Yan, garo birthday ni Manay Chi Barrios. Bako man. Bako man? Basta mo niya na bulan, birthday niya. Advance okay. happy birthday, ever dear! Cherry Barrios! Yan. O yan, may makakaibanan kita. Partner, Kaibahan mo. siya si... Kaibahan mo. Kaibahan tang, duwa. Kaibahan Kaibanta mo yan. si Rexy Joy Barrado. Yung mga ang tablet partner sa winner. pagkukuraw mo. Paano ito? Rexy Joy Barrado! Ayan, congratulations! Kumusta ka na? Okay lang. Pirang taong ka na, Rexy Joy? 11. May boyfriend na? Wala pa. Taga-sain? Big Biga. Double A. Kay Kapitan Arienda. Tama. Aran ni kaduman sa ano ito, sa pigapasyera na Israel? Sa Israel? Sitio Israel. So, numero baga partner. Ayan. Saan ka nagkaklase? Arimbay Elementary School. Ano, natatanggal? Medyo Debe ba lang? palangkawan mo Okay lang, sa pero- imong dungo. Yan. Yan, ipita. Tapos sila Okay. og mo ang mikropono. Sige. Okay. So anong pagmati Rexy Joy na ika ang winner nin brand new tablet hali kay Congressman Saldico? Magayon. Oy, anong grade ka na? Grade 7. Sa Arimbay. Okay. Pero ka mo magturugang Rexy Joy. Duwa. Anong Duwa trabaho ni Papa? Construction worker po. Construction worker Ang si tugang, Mama. ang tugang mo Wala si man po. Erica Nasa Joy. arang po, opo. Erica Joy Barrado. Tugang mo si Erica Joy Barrado. Oo, palakas na lang baby kan boses. Ano? Ayan. Okay. Ayos pala ninis. Magtugang na sindang Oo, nanggana. nanggana. Iya. Buenas man talaga. Nakatabang maray? Opo. Opo. So sa imo, paano ini makakatabang na tablet? Sobra-sobra po sa pag-eskwela ka po. Ayan. So ano ikaw? Honor student ka din? Opo. Ayaan mo sana yan ang mga Oo, pagdal- pabayaan mo lang kung oo. magkahurulog sa diyo. Kailangan. Honor student ka din? Okay. So nag-iinguwa ka na maging marayan sa imong pagklase. Anong gusto mo maging pagkakula? Yan. Maging doktor po. Doctor, Doktor. someday. Doktora Rexy Joy. Doktor sa ayam o sa tabo? Sa tao po. Sa tabo. Doktora Rexy Joy Barrado. Barrado. Sige, partner. Gustong sabihin, pag barado, bakong buwilo yan. Barado day, bakos day siya makaka-flow ng Nagbara. marahe. Okay. So, Napapaluwa si Rexy Joy. Ayo, naumahon ka? Opo. Baka pigni-nervous ka man, Rexy Joy. Medyo May po. crush ka na? Raban po. Bawal pang Hindi mag-crush? sa duwang cameraman sa kuan mo, sailing mo sa im gwapo diyan sa duwang. Both. Both, ika, matibay ka talaga. Sa partner ko, abo mo? Si Sayjan ang sailing mo sa duwa, maswerte sa pustahan. Mas gwapo po sa Mr. Sir. Yeah. Yan! Eh, balikan ko sa po. Sailing mo diyan sa duwang anak cameraman, si Sayjan ang nervyoso sa pustahan. Marami ka talaga. Eksakto! Eksakto. Si Nico Franco Adilye. Nararamdaman pala talaga yan, ano?
Sabi mo ba po si Mr. Seram? Paano man ka partner ni Mr. Seram? Magayon po. Ayan! Dahil dyan, tawan takanan ng brand new tablet. Ayan. Hali yan sa puso ni Congressman Ako na Saldico. nag-abre para sa imo. Congratulations, Rixie Joy! Ang ngunya nakaput mo natin na ang tablet. Gayon ng brand new tablet. Oo. ano? Ngunya nakaput mo na ang brand new tablet ni Congressman Saldi. Ali, nalugod. Oo, baka Ang aning, magkahulog pa. Ayan, oh. Sige daw. Paano? Aram mo partner siya, grade 7. At itinausa Ang yung itinaw- P-Shield, pang-doktoral na. Kaya correct. Kaya Pang-masteral degree na, naglalay sa no? imo, adi. Kaya naguhulog. Ha? Oh, ayan, Rixie Joy! Kapot mo na ang brand new tablet. Ano ang pagmati? Magayon po. Magayon. Si sa'yo magayon. So bako manda sa tablet, ika. Salamat, Rixie Joy. Maha Salvador man talaga. Kamukha ko. Ayan. Dahil dyan, sa'yo mo na yung karton. Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldi? Napapaubo. Kay Congressman Pido na igwa ka ng brand new tablet. Halayan sa iya. Regalo niya. Maraming salamat po kay Kong Zalico and kay Kong Pido Garben sa kabus na stop po. Action ko. At indong dalawa naman po. Ayan. Kaya mo si mama mo? Si Papa po. Si Papa. Shout out mo si Papa. Shout out po kay Papa na sa luwas. Nasa luwa. Sabi ng partner, shut up, Papa. Ay! Shut up. Congratulations! Ayan, congratulations, Rexy Joy! Joy Parado. Agad nila yung tablet. Pag-ingatan mo, tanganing habang ikaw nagkaklase, may magamit ka. Ano? Alright. Sige, tabi mga ka-aksyon. Igwa na naman kitang napaugma dahil may regalo si Congressman Saldi ng bagong tablet. And syempre, partner! Oh! Ural daw, igwa kita nin bagong winner nin brand new tablet. Ini partner Aram mo partner, ginusto ni Congressman Saldico na sa panahon mo niya na talagang usong-uso ang online classes, online mode, classes, ang mode may mga nin classes. assignment online. Ayan. Kaya naisip ni Congressman Saldico na kaipuhan na maray kan mga Bicolanong estudyante ang tablet. Kada kiling ko partner sa tuo ay sa wala. Nailing ko si Paulo Dronio. Sige, ang irit. Gulo kanya si Nico, Nata daw yan. dahil pa ngayon na waraan nervyos sa pustahan. Buda, maski nga ihapot mo masi kay say tama. No, tama. Na ang nervyoso digdi si Nico Franco Adilye. Sige. Alright. Congratulations partner dahil igwa na naman kita nin bagong winner Siya ng si brand new tablet. Alaysa Big Grecia! Ayan, congratulations Elijah. Tama. Aliza. Gracia. Eliza. Ay ka talaga, Ayan, partner. Naka-blue. Oo, ganda-gandang babae. Di ba? Nailing mo, partner? Yo. Beautiful, Nakarog ka, no? Yan. Looking forward na mabisto mo, partner. Ade ako masyadong interesado sa mga magagayon. Nata ito, nag-iba na sa imong Ara mo partner, sa kada bis na nakakailing ako kay mga magagayon sa Facebook, Nara- saro lang naisip ko, ano? kung bakong abunaran, gastusan, mapababa yan kan bank statement mo. Pwede. Nagulok na naman si Paulo nyo. Pwede mong maisang raan sa imong mga karabaw. Aha. Pwedeng sudaga na sa imong padagos na pigulugan, mapundo. Pwedeng mabaliwan yan kikapidasong daga na maut-awot. Yun na sana. Aliba, may 1 hectare ka, Paul. Ang kapalit na sana, day nga ni 1 square meter. Na medyo maawot pa. Tapos, igwa ka pa ning abunaran. Abunaran pa. Diba? Tapos, igwa ka pa Dati ang ning... pig-aarado mo sa rong hektarya. Kung yan nakaaraduhon mo, kapidaso na sana. Tapos, Nadaga. mahaliputan sa imong natad. Yeah. Pwedeng patago-tago ka na sana naman. Diba? Kaya mas maray naan. Dahil Dahil na, magiling. mas maray pa mag-miyembro duman sa grupo na Papa Jer. Ano ito? Ha? What color, what brand Yeah. group? Ayan, congratulations muna. Basta unta mo na ito, partner. Kaya pinakabagayon, Congrats! partner, mag-miyembro na sana duman sa Estimate Party List. Dahil kang abunaran. Tapos sige sa naman Sige ng mo estimate. estimate. Ayan. Congratulations muna sa Pagkatapos Olympic mo boxer, mag-estimate, partner. ang masunod dyan, so yung party list na ni Nico. Batista. Ayan. Ayan, partner, tabang ora mismo ang Action Co Center. Sige. Congratulate si an Olympic boxer na si Carlo Paalam. Gana sa partner na sa finals. Igo siya ning ticket for gold. Ticket for gold na siya, partner. Kung baga, ang biyahe niya pasisiring na sa gold medal. Nakaantabay si classmate mo, si amigong Efren Jan Trilles. Okay, na-secure niya, partner. Nakuha niya ang silver medal.
Si Paalam. Paalam. Carlo Paalam. Ibig sabihin, hindi pa siya magpapaalam. Hindi pa. May chance pa siya Correct. na magka-gold. May ticket to ride pa siya to grab the Yeah, gold medal. Si Renato sa nang aram kong paalam na hindi umaalis. Sino yan? Si Renato. Si Carlo. Carlo pala. Si Carlo. Pasain si Renato. Hindi ka talaga partner. Ako, Pinagbumunyagan mo. Carlo. Ayan. Basta congratulations kay Carlo Paalam for bagging the silver medal and good luck pasisiring sa gold medal. Kayang-kaya mo yan. Tunay kang Pilipino. Simple lang ang tugon ko sa imo, Carlo. Buktian mo sanang buktian. Bala ka na. Ayan. And huwag kang magpapaalam. Oh, basa ka mensahe, partner. Mensahe kita ni Eliza Gracia. Gracia. Ang sabi niya, partner, Jos Maraynal daw po ako, Bicol Party List Representative Saldico at Action Co Center. Ako po si Eliza Gracia, 20 years old, from Lubgan, Bula, Camarines Sur. Third year college ngunya na maabot na kralasihan. Nagaklase po ako sa Central Bicol State University of Agriculture or CBSUA. Pili na gusto man din maghagad din tabang na matauhan ng tablet para sa kong pagkaklase. Dahil sa Mayo po akong sariling gadgets na ginagamit. Nagsusubli lang po ako sa tugang ko ng laptop at pinapasubli din ako ng cellphone. Pero naghahang na po na minsan dai ako maka-attend sa aming klase. Sobrang sakit po na pag online class o activity na dapat gibuhon, dai po tulos ako makagibo. Dahil nga ni sa CP naggamit ko. Sana po mapansin at matulungan niyo po ako, dakulang tabang po ini sa sakuyang pagkaklase. Ako po, third year college na pero mayo po akong sadiring gadget na ginagamit permi lang po ako nagasubli sa tugang ko. Na minsan nga ni po nagaanggot. Ano ni partner? Naaanggot na sa kota ginagamit niya mandaa. Sana po matabangan at mapansin niyo po ako. Maraming salamat po in advance. Sana po kadakol pa kamong matabangan ng mga estudyanteng pareho ko na nangangaipuning tabang po. Liwat ako po si Eliza Gracia, Tagalubgan, Bula, Camarines Sur. Ini po ang CP number ko. Thank you so much. Paano yan makuha ni Eliza Gracia? Eliza Gracia, tanganing maklaim mo sa imong ginanaan na brand new tablet. Alaton mo tabi may maapod sa imong staff kan Action Co Center. Bago kita duman sa ibang tema, Rick si Joy, ano ang mechanics para manggana ning Ayan, balikan ta si Rex Joy. Ano ang mechanics? I-like lang po ang official page and comment, share, tag. Di ba? Si Pirang friends ang itatag? Tatlo po. Tatlo or more, ano? di ba? Partner si Simple. Like, Share, comment, Share, tag. Oh, apat lang pala. Like, comment. Sa comment mo, ilalag mo naman kung natatakaipuan mo ang tablet. Yes. Nantig makulog na ang payo ko, kay puwang ko ang tablet. Dahil ako pigpapasubli. Yeah. Tapos, ilag mo so tag, itatag mo muna partner. Tag and share. Ayan. Okay. I-share ang samuyang live episode. Tapos magtag ning tulong estudyante or more. Para may tsansang manggana. Sa sabuyang pagbabalik! May manggagana ng cars! Ang tabay sa nakamo. Mabalik pa ang tabang ora mismo. Mga pasyalan at lugar na mapapaabida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Co Online TV. Kampanahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman.
So, araw kaya ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Hindi na po nindo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ito na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ning sarong kilometro sa baba para makakuha nin malinig, asin, masasarigan, tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig, asin, bastanteng tubig. Pero sa kunya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi o. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay niong resettlement sa Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang Bride, ako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kay ta nautog mangilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Gwaki, so itong maray na inuman baga ng tubig. Na ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga dito sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Mga pasyalan at lugar na mapapaabida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Go Online TV. Nagbabalik ang tamang oran mismo! Partner! Da. Kaso bago kaya, partner. O di, hindi mo partner. At least na ako pipirong partner. Oh. Maray na pagkahapon sa mga parandalan ta dyan. Ano sabi ang sa indong ginigibo ko niya na pagkahapon? Kung ano man tabi ang sa indong kinakaabalahan, magiribaan kita hanggang atyan. Tama. Inat-inat tabi. Ay, importante na nagalaw-galaw, partner. Tanganing ang mga ugat na hindi na, yung mga dugo na hindi dumadaloy ng maayos sa Dapat inyong dumaloy. mga ugat, dumaloy na Dapat hindi siya maging Rex si Joy Barado. Ay, ka talaga. Ayan, partner. Maray na pagkahapon liwat sa mga parantabay niya to. Basa mo na kita. Christy Navares, magandang hapon. Josie Buatis, good afternoon. Violeta Hebrio Kadag. Jay Tanael, shout out.
Si Teresita Nieves, maray na aldaw man sa imo tabi, Cherilyn Briar Baral. Good afternoon. Si Shadana Selbio, good afternoon. Angelina Andes Makasinag. Good afternoon tabi sa inyo kabos dyan. Bueno! Mapili na kita kunyan kan sa tuyang cash bill winner. Ano yan sa Kunyan inyong na pigahalat? Webes. Ang pigahalat. 1,000. Correct. Ang 1,000. pinagahalat. Oops. Ako'y gagapo. May nagkuhan sa talinga ko Ano? May nagpitik Ala, somebody. Ala, may nakikita kang hindi namin nakikita. Igwa ko din port eye. May nafe-feel kang hindi namin nafe-feel. May port eye ako. Fourth eye, ako fifth eye. Aba ko man pala nagpitik. Kuya pala no. Ay, uni. May insekto. Pasiring pa lang sa kuya partner. Ay, congratulations kung si Isay Mantabi ka mo na posibleng manggana. Ngunya na pagkahapon. Bunuton ko na. Sanribo Ito na. sa indong gaganahan. 1,000 pesos. Sige partner. 0936 0936 152 152 9716. 9716. Siya si Ayan. Jericho Banga. Jericho Banga. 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 Okay. Banga. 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 Jericho Banga. Banga. Wala man kay apostrophe. Birthday mo partner mo niyan? Day pa. Ano pa? Birthday mo naka-red ka. Day man. Pag birthday ko, lugod day ako nagre-red. Happy birthday! Happy birthday mo rin na pagkahapon. Good afternoon! Good afternoon po. Ayan! Jericho. Anong pagkikibo mo niyan tabi? Jericho. Ayos po nung sa bubong. Sa bubong. Sa bubong. Bakit? May ano? May ano sa bubong? Nung nabot sa hangin. Yung hangin po kaya. Bagat. Day kang pelikula mo niyan, Jericho? Dayon po kaya to. Bako ka man artista? Masusad po yato. Ano? Susad po yato. Susad diya to. Iba man pala ning Jericho. Jericho. Si Jericho mo niya nasa bubong. Taga saan ka, Jericho? Jericho, ba't mahulog ka? Sa baba po ako. Tapos na. Tapos na. Taga saan ka, Jericho? Kagagapo tabi. Gapo? Gapo ning daraga. Gapo, daraga. O kumusta ang mga ipangod na dyan sa Gapo? Mayos man tabi. Okay, taga Gapo, daraga, albay. Sala na muna, sala. Okay. Jericho, pirang taon ka na? 20. May bata na? Ka-birthday pa lang tabi noong July. Kan bata mo? Hindi, ka-birthday. Ika may girlfriend na. Para ba po? Nata ito. Mahal ang bagas. Mahal ang bugas. Mag-eskwela nga, anay. Mag-eskwela mo Mag-eskwela. na. Saan ka nag-eskwela? Sa Dicomsi po. Dicomsi. Anong kurso? B.Ed. B.Ed, Bachelor of Education. Elementary. Elementary Education. education. Ayan. Okay. Jericho! Po. Bisado mo tabi ang nagapod sa imo. Opo, kanina. Nag-send pa lang po ako kanina. First time mo mag-comment? Nag-present po ako. Okay. So, So, bisado mo yun yung... ngilala mo yan, ngilala mo yan, Yan sana. Yan. Bukan ko man kamungilala. Ayan. Pero saan ka nag-comment? Dito po sa Action Go Center. Ayo! At least, aram na Aram partner. niya. May direksyon. Tabi, Jericho! Congratulations! Congratulations! Aldaw mo niyanin! Aldaw mo niyanin, Webes! Pero ang ginana mo? Naglubat na ka cellphone ko po. Nagalubat na. Uy, istorya ta na. 1,000 pesos tabi. Gandana ka, Jericho. Congratulations, Jericho! You won 1,000 pesos! Jericho, are you still there? Opo. Congratulations, Jericho. Ano ang masasabi mo? Regalo yan sa imo ni Congressman Saldico kan Ako Bicol Party List. Salamat tabi sa dapat may tabi ako nag-send kaya. Okay, keep sending comments para may chance ka pa manggananin 5,000 pesos. Adi, Jericho? Aba. Saan mo gagamitan ining ginanahan mong 1,000 pesos? Sa sabi ni pag-reskwela ang pan-load. Ayan, Panload-load, panload-load. Tama. Congratulations, Jericho. May maabot sa imong staff kan Action Ko Center kung paano mo maklaim man sa imong ginanahan 1,000 pesos. Apa. Okay. Bye-bye. Bye-bye. O partner, ano ang mechanics para mangganaman so iba ning 1,000 or Ayan. 5,000 saga? Tanganing ganaman kamo, buda maging harong man kamo kay Jericho na may panload na.
Gibuon lang tabi nindo i-like ang sa mo yung official Facebook page. Magpadara nin comment or mensahe kung nata dapat kamong manggana siring man day paglingawan ibugtak-an sa indong pangaran as in contact information. Tapos magtag ning FB friends as in i-share ang sa muyang live episode. Yan man Ayun. sa nakasimple ang sa muyang mechanics. Duman naman sa mga kababayan ta na may problema legal, problema medikal, problema sa pamilya, problema sa love life, inapikan opisyal kan gobyerno, dahil asikaso kan ayon sa kan gobyerno, napabayaan dyan sa indong komunidad, or kung ano pang klaseng problema, nasa hiling nindo, makakatabang ang Ako Bicol Party List, makakatabang si Congressman Saldico, magdulok lang po asin magdigdi sa opisina kan Action Co Center sa Bukana, kan Embarcadero de Legazpi, o kung daiman, magdiyan kamo sa Facebook page kan Action Co Center, ipaabot ang sa indong inagrangay. May mga staff po ang Action Co Center, si Congressman Saldico, na maasikaso, madangog kan sa indong mga inagrangay, asin magibunin paagi sa abot kan makakaya, asin maitatabang ni Congressman Saldico ang pilantropong congressman kan Ako Bicol na may bulawan na puso. Ayan, pwede ka mong magpasiring digdi o kaya duman mismo sa FB page magpadara ka mo kan sa indong mga mensahe kung nata kinakaipuhan nindo ning taba nga. Simple man sa na partner, di ba? Simple. Ayan, mga kaaksuan, nagpaabot na kita nin impormasyon sa tuyang mga kababayan. May napaugma pa kitang mga estudyante dahil natawan ta nin Bradio tablet. Siring man, may napagana kita nin cash. Digdi sa tuyang programa hatod yan ni Congressman Saldico asin kan Ako Bicol Party List. Partner, inabot na kita kan oras ng aning kitang paramiantras na magpaaram. Sa agaliwat, aldaw nin Biyernes, magiribang kita pares na oras asin parehas na programa. Kami ang sa indong nakairiba, dingi ba? Remy Araneta Mindones and Ma Salvador kan Bicolanja. Ako man po ang sa indong lingkod, siyempre pa ang nag-iisang Mr. Siram kan Bicol, Joshua Martinez. God bless Bicolandia and mabuhay! Maray na pagkahapon, asin! Salamat!